mercy shall endure. It's all because He's so good, and His mercy shall endure. Oh God, we thank you for your goodness. Oh Lord, we thank you for your grace. Oh God, we thank you for your mercy. Where would we be without you? Where would we be without you? Hearts are filled with gratitude for everything you've done. You never cease to amaze us. You never cease to amaze us. Your goodness far outweighs the bad. Your goodness far outweighs the bad. And we're so grateful, God. We're so thankful. We're so grateful. We're so grateful because He's good, yeah. He's good, yes, He is. Never failing God. Never failing God. Never failing God. You're so good. We thank you. You're so good. You're so good. You're so good. You're so good because mercy, mercy shall Praise the Lord. Hallelujah. Ni yadra vinaka, ni mata vinaka mai ena mataka nikua. Duidui ni vanua cava eda vakarorogo tiko mai kina, da sema tiko mai kina mataka edaidai, na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Keimami sa kidavaki kemuni tiko na mataka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Keimami vakavinavinaka ni rawa ni da sema tiko mai na vatavata ni lotu ena mataka nikua. Da vakavinavinaka ni da qarava tiko e dua na Kalou levu, e dua na Kalou e bula, se bera vakadua ni veisau. Emeni. Duidui na veiyasai vuravura, veiyasai Viti da tu kina, duidui na ka da sotava. Da vakavinavinaka na Kalou daru qarava na mataka nikua. E se bera vakadua ni veisau. O koya se koya tiko mai na gauna e liu, o koya tiko na siga edaidai ka tawamudu. Emeni. Se bera ni da lako mai na dua na gauna ni vakavinavinaka kei na sokalou na mataka nikua, kerei me da na tucake vata mada ga ena mataka edaidai, da lako mada ga mai na dua na gauna ni masu ena mataka nikua. Turaga, Keimami vakavinavinakataki kemuni na mataka edaidai. Vakavinavinakataka na Kalou na siga vou keimami yadrava na mataka nikua. Keimami vakavinavinakataka na icegu ni bula. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na solisoli ni bula ni solia tu vei keimami na mataka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni o kemuni o ni se bula tiko, ni se dabe tiko na dabedabe ni vakatulewa na mataka nikua. Veika Turaga keimami lako curuma tu ena kaotioti ni gauna oqo. Ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura na Kalou. Turaga keimami vakavinavinaka ni o kemuni na Kalou ni se vakatulewa tiko ga ena siga edaidai. Se rawa Turaga ni o ni vakatakilai kemuni tiko vei keimami na nomuni tamata. Keimami vakacegu, keimami nuidei ni keimami qarava tiko e dua na Kalou e bula. Vinaka vakalevu Turaga na neimami soqoni ena mataka nikua. Keimami ciqoma tiko neimami votavota mai vei kemuni. Vakavinavinaka Turaga ni na vosa vei keimami, ni na vakatavulici keimami, ni na vakataudeitaki keimami tiko vei kemuni na mataka nikua. Ni keimami kila ni keimami qarava tiko e dua na Kalou se bera vakadua ni veisau. Vinaka vakalevu na siga edaidai. Na veika kece na vakayacori na soqoni na mataka nikua, ni na laveti, ni na lagiti, ni na vakacerecerei duadua ga na Kalou. Keimami sa qai masu sega na yaca tani. Na yaca ni Luvemuni Jisu Karisito sa mai yaco me neimami Turaga ka neimami iVakabula uasivi talei dina duadua ga. Aleluya. Da vakasausau mada ga vua na Kalou ena mataka nikua. Emeni. Keimami sureti kemuni na mataka edaidai, da mai vakavinavinakataka vata na Kalou levu oqo na mataka nikua. Emeni. Aleluya. Mo ni kusa mai, oi kemuni na veiwekani, meda mai laveta na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya, ki vua. Ia, mo ni kusa mai, mo ni kusa mai, oi kemuni na veiwekani, meda mai laveta na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya, ki vua. Dodonu sa dodonu na Kalou. Dodonu sa dodonu na Kalou. Agilosi era sere tu, ra cuva ka ra doka. Dodonu sa dodonu na Kalou. Donu. Dodonu sa dodonu na Kalou, io. Dodonu sa dodonu na Kalou. Agilosi, agilosi era sere tu, ra cuva ka ra doka. Dodonu sa dodonu na Kalou. Dodonu sa dodonu. Dodonu sa dodonu. Io, dodonu sa dodonu. Dodonu sa dodonu na Agilosi, agilosi era sere tu, ra cuva ka ra doka. Dodonu sa dodonu, io, dodonu sa dodonu. Dodonu sa dodonu na Kalou. Dodonu sa dodonu na Kalou. Agilosi era sere tu, ra cuva ka ra doka. Dodonu sa dodonu, dodonu sa dodonu. Dodonu sa dodonu. Dodonu sa dodonu. Dodonu sa dodonu na Kalou. Agilosi, agilosi era sere tu, ra cuva ka ra doka. Dodonu sa dodonu na lagiti, lagiti. Rokovi, vakamuduo na lagi ni Kalou, na lagi ni Kalou. Cuva ka doka, ra cuva ka doka. Lagiti, lagiti. Rokovi, vakamuduo, io, na lagi, na lagi ni Kalou. Era cuva ka doka. Lagiti, lagiti. Rokovi, vakamuduo na tu. Na lagi ni Kalou, ra cuva, lagiti, lagiti. Rokovi, vakamuduo na tu. Na lagi ni Kalou, na lagi ni Kalou. Era cuva ka doka. Emeni, emeni. Hallelujah. Praise God. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami sa cabe saka mai Turaga ena nomuni serau ena mataka ni siga vinaka nikua. Ena yalo e vakarokoroko kei na yalo e vakavinavinaka. Keimami sa vakarokorokotaki kemuni saka na Kalou, ni sa nomuni na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni na Kalou ena vuku ni nomuni loloma. Sega ni laivi keimami. Nomuni loloma na Kalou e tukuna dina nomuni vosa ni sa vinaka na nomuni loloma ka cala na nomuni na bula. Nomuni loloma ga na Kalou keimami sa vakabauta na Kalou ni keimami sa mai duri rawa kina Turaga e matamuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Dina ni nomuni vosa na Kalou ena Lele i Jeremaia, wase 3 tikina 22 kei na 23, loloma ga i Jiova eda sa sega ni vakaoti kina, ni sa sega ni mudu rawa na nona yalololoma. Sa ka vou ena veimataka, ka sa levu na nona yalodina. Vinaka vakalevu Turaga ni keimami qarava tiko e dua na Kalou dauloloma, Kalou yalodina. Kevaka keimami sa sega ni vakadinata, o ni sa yalodina tiko ga ni sa sega ni rawa ni o ni cakitaki kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga vinaka nikua ni keimami cabe mai Turaga ena mataka ni siga nikua me keimami qaravi kemuni ena yalo e nanamaki kei na yalo Turaga e marau ni ki rawa vei keimami Turaga me keimami yacova tale mai e dua na siga me keimami mai veiqaravi kina vata kei kemuni. Keimami sa cabora Turaga na neimami vanua lomani oqo ko Viti na Kalou ki vei kemuni. Na veidredre keimami lako curuma tiko, keimami sa cabora vei kemuni na Kalou. Mo ni liutaki keimami na Kalou. Mo ni tuberi keimami na Kalou ena sala me keimami muria, me keimami ni yacova kina Turaga na veika ko ni vakarautaka tu ki vei keimami. Nodra bula Turaga na veiliutaki, Turaga na Prime Minister, President, o ira kece na lewe ni ministers na Kalou, lewe ni cabinet na Kalou, lewe ni bose lawa. Cabori nodra bula vei kemuni na Kalou, na nodra vakatulewa ena veisiga. Me sa ra vakatulewa tiko Turaga na yalo e rerevaki kemuni kei na yalo Turaga era lomani kina Turaga o ira na lewe ni vanua. Mo ni rokovi na vakacerecerei tiko na Kalou ena siga vinaka nikua. Nodra bula Turaga na veiqaravi Turaga na tabana ni bula ena vuku ni mate e veitauvi tiko Turaga na vuravura oqo na Kalou. Veitauvi tale tiko ga e Viti na Kalou ena siga vinaka nikua. Keimami sa cabora nodra bula vei kemuni. Nodra veiqaravi keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni na Kalou ni na vakaukauwataki ira tiko na Kalou. Vakadeitaki ira tiko na Kalou. Tuberi ira tiko na Kalou. Ubi ira tiko Turaga na nomuni dra talei. Me ra qaravi vinaka tiko Turaga na nodra itavi. Ia mo ni na rokovi, ni na vakacerecerei ga kina neimami Kalou bula. Keimami sa cabora tale vei kemuni na Kalou na sokalou ena vakacau, sa vakacau tiko ena mataka ni siga vinaka nikua. Nodra bula vakayadua kece Turaga era sa ra vakarorogo tiko mai. O ira Turaga era sema bula tiko mai Turaga ena lotu kaburaki ena mataka ni siga nikua, keimami sa vakavinavinaka vakalevu Turaga ni o ni na tarai ira. Na vakatara Turaga na nomuni vosa me na yacovi ira na Kalou. Nodra nanamaki tu mai na Kalou, o ira gadreva na bula me ra na vakabulai. O ira vesuki tu Turaga me ra sereki na katuba e tasogo. Me na tadola na Kalou ena siga nikua ena vuku ni nomuni vosa. Keimami sa cabora Turaga na nomuni talai ena wasea na nomuni vosa ena siga nikua. Tabonaki na domo vakatamata me rogo na domomuni ena siga vinaka nikua, ka mo ni na rokovi ni vakacerecerei ga neimami Kalou. Ni vosota na neimami malumalumu, ni silisavaki keimami Turaga na nomuni dra talei. Keimami sa masu sega saka na yaca tani. Yaca bula ga ni Luvemuni Jisu Karisito neimami Turaga. Sa yaco me neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Praise God. Sa da veikidavaki saka tiko na mataka ni siga nikua ena yaca talei ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Nona vosa na Veigauna, karua ni Veigauna kei na wase 20 tikina 12. Kemuni na neimami Kalou, o ni sa sega li ni lewai ira, ni sa sega vei keimami na kaukauwa me keimami veivala rawa kei ira na lewe vuqa sa lako mai oqo me ra veivala kei keimami. Ia keimami sa sega ni kila na ka me keimami kitaka. Ia sa rai ga vei kemuni na matai keimami. Dredre da lako curuma tiko. Da sa na via kaya beka ni sa sega vei keda na kaukauwa. Sa na beka na gauna da sa na sega ni kila na ka me da cakava. Ia da vakacegu tiko ni tu e dua na Kalou bula, waraki keda tu me da rai cake ga yani vua, me na sauma mai vakaidina na noda veigagadre kece sara. Sa veikidavaki tiko na mataka ni siga nikua, ni kidavaki vakayadudua kece tiko na vakarorogo tiko mai na siga nikua, ni sema bula tiko mai ena kakaburaki, vakayacori tiko yani na World Harvest Centre e Kinoya, veiyasai Viti, na veiyasai vuravura o ni vakarorogo tiko mai kina. Sa noqu masu ni na noda vata na veivakalougatataki ni Kalou ena siga nikua. Na dua na nomu ivotavota ena siga nikua, na vosa ni Kalou ena wasei ena siga nikua. Ka o namaka tiko oqori ena sotavi vakaidina ena siga nikua. Kevaka o tauvi iko tiko na mate, o na vakabulai ena siga nikua. Kevaka o sotava tiko na dredre, o na sereki, ka vesuki tiko, o na sereki ena siga nikua. Katuba ena tasogo tu ena tadola ena siga nikua. Mo vakabauta na Kalou eda qarava tiko, ka rogoca vinaka na nona vosa ena wasei vei keda ena siga vinaka nikua. Ni sa kidavaki tale tiko na lewe ni vavakoso ena World Harvest Centre mai na zone naba 1 ki na zone naba 47, vaka kina na isoqosoqo lotu mai Tovata. Sa kidavaki vata kece tiko ena yaca ni Kalou bula, Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu ena mataka ni siga nidai. Au sa na sureti iratou sara na tabana ni livaliva me ratou na vakaraitaka vei keda na itukutuku me kacivaki ena vuku ni veiqaravi ena macawa sa tu e matada. Ni na oti ya, eda na sarava sara tiko e dua na itavi mai vei ira na noda tabagone ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena macawa mai oqo. Ena siga Moniti ni mataka, na noda siga ni lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda dui matavuvale. Ena siga Vukelulu ena vakayacori tiko kina na noda online Zone Fellowship ena 7 na kaloko ena yakavi ena World Harvest Centre Facebook page. Sa kerei meda sema vata kece mai ena dua na gauna ni veivakatakatari ena vosa ni Kalou vata kei ira na tacida vakayalo. Ena Siga Tabu na noda gauna ni lotu, na lotu vakaviti ena tekivu tiko ena 8 na kaloko ena mataka, kei na lotu vakavavalagi ena 10 na kaloko. Nodra lotu na wekada na Idia ena 12 na kaloko. Na nodra lotu na tabagone ena 5 na kaloko ena World Harvest Centre Youth Ablaze Facebook page. Mai na 5 ki na 6 na kaloko ena mataka na noda aua ni masu na Arise and Shine. Eda sa vakauqeti meda sema kina ena World Harvest Centre Facebook page. Mai na 5 ni Julai ki na 13 ni vula o Okosita, ena 40 na siga ni noda lolo vakaisoqosoqo lotu. Oqo e dua na gauna vinaka ni noda vakasaqara na iserau ni Kalou kei na noda vakatudeitaka na noda veiwekani, vakabibi ena kena vakayacori na loma ni Kalou ena noda bula ena gauna eda lako curuma tiko oqo. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Ndosiya kusuwa kwangu, ndosiya marwadzo angu, ndosiya ndichito. Na sa da vakavinavinaka tiko vakalevu na itavi era vakaraitaka tiko vei keda na itabagone ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa noda masu vata, meda veivuketaka na noda masulaki ira, da tokoni ira tiko ena vuku ni itavi era qarava tiko ena gauna eda lako curuma tiko. Ni sa ira ga oqo na noda veiliutaki ena veigauna mai muri. Ka sa tu na noda itavi meda maroroi ira, da taqomaki ira, da tokoni ira tiko ena itavi era qarava tiko ena veisiga. Praise God. Sa da yacova mai oqo na gauna ni soli. Praise God. Vakarau me na vakayacori tiko na soli vei keda. Au na taura na gauna oqo meu na wasea vei keda e vica na dina mai na vosa ni Kalou me na rawa ni vakauqeti keda ena bula ni soli ka. Praise God. Vakabauta ni sa levu na itukutuku sa lako vakavoki tiko ena vuku ni soli ka, bolei tiko na noda bula na tamata vakabauta ena vuku ni soli ka. Sa yaco tu mada oqo ka na dredre. A cava tale se suguraki tu mai kina na soli? Sa da yaco tu oqo, sa musu na aua ni cakacaka. Sa lako na lockdown, sa lako na curfew, na cava sa vesuki keda tu na gauna oqo. Ia na siga nikua au na via vakaraitaka keda vei keda e vica na dina me yavutaki kina na noda soli ka. Meda kila tiko na cava sara mada eda soli tiko kina, na cava sara mada eda teiteivaki tiko kina. Meda kila tiko na noda teiteivaki kei na noda bula ni soli ka e sega ni vakatautaki ena draki ni bula vakailavo ni dua na matanitu. E sega ni vakatautaki ena draki ni bula ni dua na matanitu. E sega ni vakatautaki ena draki vakapolitiki ni dua na matanitu. Na bula ni soli ka kei na bula ni teiteivaki e sega ni vakatautaki ena draki veisau eda lako curuma tiko. Na lesoni meda na rogoca mataka ni siga nikua na Vakatekivu na kena wase 8, tikina e 22. Praise God. Vaqo na kena rogo: Ni sa tiko ko vuravura, ena sega ni mudu na vula i teitei kei na vula i kelikeli, kei na liliwa kei na katakata, kei na vula i katakata kei na vula i liliwa, kei na siga kei na bogi. Praise God. Veidusia tiko na lesoni lekaleka au wasea vei keda, na yavu sara ga ni noda teiteivaki kei na vula i kelikeli. Ni sa tiko ko vuravura, e rau na sega ni mudu rawa, na sega ni oti rawa na itovo oqo, na draki ni bula ni teiteivaki kei na draki ni bula ni kelikeli. Na kena vakaraitaki rawa ga oqo, ke sa dua ga na mataka o sa yadra mai vaqo ena moce, iro i tuba. Iro ga i tuba sa yali na vuravura. Sa, o, sa oti oqo, sa cegu oqo na soli ka, sa cegu oqo na teitei vata kei na vula i kelikeli. Kevaka o rai yani se tiko na vuravura, vakadeitaka e lomamu, na vula i teiteivaki kei na vula i kelikeli e se kena gauna sara tiko ga. E se kena gauna sara. Veitalia na draki cava, veitalia na cagilaba, iro Kulitoni se na cagilaba ni Pasifika, cava soti. Sega. Ni sa tiko ga na vuravura, sa nomu itavi, nodaru itavi, siga vinaka nikua, me daru teiteivaki tiko. Praise God. Baleta me daru tamusuki tale tiko ga. Ni da teiteivaki tiko, da vakabauta tiko na itei. Da vakabauta tiko na itei ni na dua na gauna da tamusuka. Baleta da kila na vakabauta na kena tamusuki na ka e sega ni rairai, na ka e vakanuinuitaki, basika mai. Ia, na bula ni teiteivaki. E vakaraitaki tale kina na noda talairawarawa ena vosa ni Kalou. Ni sa tukuna na vosa ni Kalou na dina baleta na soli ka kei na bula ni teiteivaki kei na tatamusuki, sa koya sara ga eda sa talairawarawa ga kina. Mai na mataka ni siga vinaka nikua, veitalia na draki ni bula eda lako curuma. Na iVakatekivu na kena wase 26, tikina e 12, e talanoataki tiko na wase 26, e talanoataki tiko e dua na italanoa ni dua na turaga. Praise God. E a bula voli o koya e dua na gauna ni dravuisiga. A sa dravuisiga na vanua o Kenani. Sega ni dravuisiga na kena yaco na gauna nei Eparama. Oqo e dua tale na dravuisiga vou. A cava sa qai yaco? Sa qai vakasosolo na qase oqo, Aisake, me sasaga sobu i Ijipita me lai vakaruru kina. Ia a qai rairai vua na Kalou ka vosa vua, ka tukuna vua, kua, Aisake, kua ni o lako sobu i Ijipita, tiko vakadua ena vanua oqori. Au na vakalougatataki iko kei na nomu kawa, na soli vei iko na vanua oqori, mo taukena me vaka au a yalataka vei tamamu, na tamamu ko Eparama. Praise God. Ia da vakavinavinaka ni a talairawarawa ko Aisake. E a rogoca na vosa ni Kalou, e a vakabauta, e a vakayacora. Talairawarawa, vakayacora. Eda qai kila na rogoca na ka yaco. Na tikina e 12, sa qai tukuna, a sa kaburaka ena vanua ya, koya ko Aisake, ena vanua cava? Ena vanua dravuisiga. E sa kaburaka na nona itei ena vanua dravuisiga. Ena gauna ni dravuisiga, na gauna e sega kina na wai, gauna e mamaca kina na vuravura. Ko Aisake, ka kumuna na kena ivakadrau ena yabaki koya. Praise God. Ka sa vakalougatataki koya ko Jiova. Lako vata sara tu ga na veivakalougatataki ni Kalou, ni o bulataka na bula ni tamata vakabauta, bula ni tamata talairawarawa, kei na nomu cakacakataka na nomu vakabauta. A sa vakalougatataki koya ko Jiova, tikina 13. A sa tubu me tamata yaco na tamata oqo, a sa lako cake ka tubu tiko me vutuniyau sara. Praise God. Kena vakavavalagi e tukuna toka vaqo, the man became rich and his wealth continued to grow until he became very wealthy. He became very wealthy from a simple Bedouin. E dua ga na nomad, tu ga, e tu vakavolivoli ga. Na cava qai cakava na Kalou, baleta ni o koya talairawarawa. A qai cakavi koya me tamata rich. Sa rich mada qai lai wealthy. Sa wealthy ya, sa qai lai very wealthy. Ia na ka e rawa ni yacovi iko, ke vakarorogo tu mai na mataka ni siga nikua, dua tiko nomu bisinisi, se dua tiko nomu iteitei, o qarava tiko, o lomaruarua tiko, me baleta na draki ni veisau da sotava tiko qo, baleta na draki vakailavo da sotava tiko qo. Vakarogoca, wilika vinaka tale na lesoni qo. Nomu ivotavota qo na siga nikua, sa parofisai vei iko, ena yaco na ka cabote ena nomu iteitei, ena yaco na ka cabote ena nomu bisinisi. Mo biuta vakadodonu ga na nomu ituvatuva, liu na ka e dodonu me liu, qai muri na veika kece ga. Ni sa tiko ko vuravura, ena sega ni mudu na vula iteiteivaki kei na vula itatamusuki. Ni karua ni, matai ni Vola ni Tui na kena wase 17, da rogoca kina na italanoa rogo levu ni yada mai Sarifaci. Praise the Lord. Na nona sa yaco yani ko Ilaija i na vanua o Sarifaci, sa raica na marama qo ni sa cabuka tiko me sa lai vaqara cabuka ni otioti ni kubou me rau sa kana ga, sa rau wawa mate vakaveitibuni, vakaveitinani. A cava qai tukuna vua o Ilaija? Tukuna vua o Ilaija, dua mada mai vei au na bilo wai. Sa donu. Ia nomu lako tiko ga qori bilo wai, vavia tale ga mai vei au e dua na keke. Sa via dredre vakalailai vei na yada ni Sarifaci ya. Sa qai tukuna o koya, me vaka sa bula na nomu Kalou ko Jiova, sa koya sara ga oqo na iotioti ni kakana ga keirau sa vakarautaka tiko me keirau kana ga me sa keirau wawa mate. Sa qai tukuna vua o Ilaija, lai cakava mai, lai cakava mai. Eda vakavinavinaka ni a talairawarawa na marama oqo. Na tikina e 15, a sa lako ko koya ka kitaka me vaka na vosa i Ilaija. Cava qai yaco? A sa kana tiko ko Ilaija kei na yalewa kei iratou na nona lewe ni vale ka bogi vuqa. Tikina e 16, sa sega ni oti na saqa ni madrai droka, ka sega ni maca sobu na tavawaiwai, me vaka na vosa i Jiova, ka vosataka ko koya ena gusu i Ilaija. Ke a dua na vakacalaka levu, ke a dua na vakacalaka levu e yacova na marama oqo, kevaka me a digitaka o koya, lai vaqara na kemu qase, sa keirau kana ga oqo, me sa keirau mate. Ia ni a yalomalumalumu, rawa kina vua me talairawarawa ena vosa ni Kalou. E gole mai na gusu i Ilaija, da raica na ka yaco. Sega ni oti rawa. E sa dravuisiga tu na vanua taucoko o Palesitaina, na vanua o Sarifaci, na vanua o Saitoni. Sa dravuisiga kece tu. Kubou toka ga na buka vei bu. Kubou toka ga na buka e nodratou. Baleta na cava? Baleta ni a talairawarawa o koya. Vei keda na mataka ni siga nikua, vaka au sa vakaraitaka oti, kevaka au sotava tiko na dredre, ke sa toka sara ga qori na otioti ni galuku, ia cakava ga na ka dodonu mo cakava. Liu ga na ka dodonu me liu, muri na ka dodonu me muri, me rawa ni o sotava kina na veivakalougatataki, veivakurabuitaki me vaka a sotava na yada ni Sarifaci oqo. Vei keda na mataka ni siga nikua, sa ka levu na vakavinavinaka ni soli tiko na kaukauwa, se tiko na icegu ni bula. Praise God. Se tiko na vuravura. E sa dusia tiko vei kedaru ni se gauna tiko ni teiteivaki kei na gauna ni tatamusuki. Vakarautaka na nomu isolisoli vinaka. Da soli tiko ena vakabauta, da soli tiko, da talairawarawa tiko na vosa ni Kalou, me vaka tukuna na Luke wase 6 tikina e 8. Dou soli, ena qai soli vei kemudou na ivakarau vinaka, tabaki sobu, kureitaki vata, vuabale era na solia na tamata ki na loma seremu. Sega ni kila o iko o cei na tamata ya. O ira sara ga era tu ga veilakoyaki tu, era na solia vei iko. People will give unto your bosom. Okay? People from outside your family, people from outside your bubble, mai taudaku ni vanua o tiko kina. Na sega ni kila ni sa na lako yani na vosa ni Kalou, ia mo kila tiko na ivakarau o vakarautaka. Hallelujah. Ena vakarautaki tale vei iko. Mataka ni siga nikua, meda sa cuva sobu ena masu. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga nikua, vinaka vakalevu Turaga na nomuni tiko maliwai keimami ena soqoni ena mataka ni siga nikua. Vinaka sara vakalevu Tamaqu Jiova na nomuni vosa, vakadeitaki tiko Turaga ena bula ni soli ka. Tara Turaga na yalodra Turaga na ivavakoso ena mataka ni siga vinaka nikua ena vuku ni soli ka, me ra kila Turaga ni sa dau taleitaki ira era soli ena yalo e marautaka. Siga nikua me keimami sa vakaliuci kemuni na Kalou, dina nomuni vosa, solia vei Sisa na ka sa nei Sisa, solia vua na Kalou na ka sa nona na Kalou. Siga nikua ni na talevi ira vakayadua na Kalou era soli ka ena mataka ni siga nikua. Nodra ilololo, nodra kovate na Kalou, nodra baosi, na vakatawana na Kalou. Me vaka Turaga na levu ni vutuniyau sa tu vei kemuni mai lomalagi ena vuku i Karisito Jisu na neimami Turaga. Vinaka sara vakalevu siga vinaka nikua mo ni na rokovi, ni vakacerecerei tiko na neimami Kalou bula, keimami sa masu sega saka na yaca tani. Yaca bula ga ni Luvemuni o Jisu Karisito na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. E rua na sala rawa ni o ni soli kina na mataka ni siga nikua. Sa tiko oqori e dua na account ena screen, rawa ni o vakacuruma mai kina, ke o tiko voleka ena yasayasa oqo e Suva, Kinoya, A rawa ni o kauta ga mai ena World Harvest Centre ena gauna ni cakacaka ena loma ni macawa. Nomu isolisoli ni na gole tiko mai, vakamuria tiko mai na ivakaro ni COVID-19. Ena mataka ni siga vinaka nikua, ni rokovi, vakacalecale tiko na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Au na seretaka tu na yaca i Jisu, vuabale na nona lomani au. Dina au tamata ga, dau cala tu, au bula tu edai. Loloma i Jisu, au vakila niu tiko ga ena liga ni Turaga. Sa dau nanumi au, talevi au ena veisiga. Au kurabui ni rawa vua, bese tu ni laivi au. Au na muria ena veisiga, ka solia kece noqu bula edai ki vei Jisu. E delana na koya mai mate vakaca, ni a beci vosota na madua. Qai tukuna ki vei au, sa oti, au cegu kau nuidei, niu nona ka talei. Au vakila niu tiko ga ena liga ni Turaga. Sa dau nanumi au, talevi au ena veisiga. Au kurabui ni rawa vua, bese tu ni laivi au. Au na muria ena veisiga, ka solia kece noqu bula edai ki vei Jisu. Na nomuni loloma sa osi vei na bula, na nomuni loloma sa osi vei na bula. Na tebe ni gusuqu au na seretaka tiko, na nomuni loloma sa osi vei na bula. Au vakila, au vakila niu tiko ga ena liga ni Turaga. Sa dau nanumi au, talevi au ena veisiga. Au kurabui ni rawa vua, bese tu ni laivi au. Au na muria ena veisiga, ka solia kece noqu bula edai ki vei Jisu. Haleluya. Na vanua cava mada ga o sema tiko mai kina na mataka vinaka nikua. Vakila tiko ni dua na gauna e sota kaya tiko o vuravura taucoko. Eda rawa ni duavata kina ni sa toso sobu tiko ga. Toso sobu tiko ga na tagede kei vuravura kei na ka eda raica ena retio yaloyalo, ena ka eda raica ena ivolamata, ena ka eda rogoca, e discourage taki keda vakalevu. Vaka e veicoqacoqa vata kei na ka e kaya tiko na Kalou. Ia au vakabauta ni da mai sema tiko na Siga Tabu nikua. Au vakabauta ni da sema tiko e dua na gauna e sa veisiko tiko kina na Kalou vei ira na nona tamata. God is visiting his people one more time. Na tagede ni bula cava o tiko kina, na draki ni bula cava o tiko kina, na Kalou e sa veisiko tale tiko vakadua vei ira na nona tamata. Vanua mada ga o dabe kina, o kidavaka tiko mada ga na Yalo Tabu ni Kalou kei na iserau ni Kalou sa na tekivu me toso tiko na mataka vinaka edaidai. Nikua au na via vosa tiko ena dua na ulutaga. Au kila ena veivakauqeti tiko kina na Kalou. Dolava tiko mada ga na yalomu, na vanua cava o dabe kina, na vanua cava o sema mai kina na veiyasai vuravura. Dolava tiko na yalomu na mataka vinaka, na siga vinaka edaidai. Na noqu ulutaga na vaqo tiko: na draki vakalou kei na yavu vakalou ena semati iko ena gauna rairai vinaka ni Kalou. Kena vakaperitania e vaka tiko vaqo: The system of God and the season of God will connect you to beautiful moments in God. Ni da cavuta tiko na beautiful, keda na veiwekani, dua na tiki ni Vola Tabu rogo levu e tiko na Dauvunau wase 3 tikina e 11. Kaya vaqo na vosa ni Kalou, ni sa cakava na Kalou na ka me rairai vinaka ena kena gauna. Ni dau veisiko na Kalou ena noda bula, e dau veisiko mai o koya ena dela ni veicalati, e dau veisiko mai o koya ni dau tu i ra na ka, e dau veisiko mai o koya ni dau taki veiyaga tu na ka. Baleta na nona kamu na Kalou me veisiko ena dela ni veilecayaki, qori na gauna rairai vinaka taudua. Au rawa ni vakataudeitaki keda na mataka nikua ni qo e dua na gauna rairai vinaka. Au cavuta tiko na vosa qo na rairai vinaka se na beautiful. Baleta na kena ibalebale vei keda na mataka nikua, o koya na kena ibalebale tiko na fulfillment. Ni varau yaco na gauna ni Kalou ki na nomu bula, kei na bula ni matavuvale, kei na bula ni veiwekani. E dina e veicoqacoqa, e dina e lala, e dina e soti tiko e levu na ka, e dina e butobuto tiko. Na ka e cakava na Kalou e sega ni vakatautaki na ka iko raica na matamu vakayago. Na ka e cakava na Kalou ena vakatautaki tiko na ka e sa kaya oti tiko na Kalou ena nona vosa na mataka vinaka edaidai. Nodatou ulutaga tale tiko na mataka nikua, na draki vakalou. E yavu vakalou ena sema tiko na gauna rairai vinaka vakalou. Au kauti keda tiko na noda lesoni na mataka nikua na Vakatekivu wase 12, tikina e 10 kei na tikina e 20, baleta na gauna e tiko vei keda. Au na saga meu na biubiuta vata. Au vakila tiko na mataka nikua, dua na bogi, dua na mataka ni veisereki, dua na mataka ni veivagalalataki. Vanua cava o dabe mai kina? Yalolailai, nikua ena tarai iko cake na Kalou ena dua na tagede me sa oti kina vakadua na yalolailai. Kevaka e dua tiko na nomu iVola Tabu na mataka vinaka ni siga vinaka nikua, gole mada ga vata kei au na Vakatekivu wase 12, tikina e 10 kei na tikina e 12. Au na tomitomi tiko ga vica na tikina. Au na qai saga me veivakauqeti tiko na Yalo Tabu ena noda veiwasei na mataka vinaka edaidai. Kaya tiko vaqo na vosa ni Kalou, Vakatekivu wase 12 tikina e 10. Kevaka e dua na nomu iVola Tabu. Ia sa yaco na dausiga e Kenani, sa rui ca vakalevu sara. A sa vakavuna oqo me lako sobu o Eparama i Ijipita, ka laki tiko voli kina vakalailai. Ni sa voleka i Ijipita, a sa qai tukuna o Eparama vei Sera na watina, vei Serai na watina, raica, au kila ni o ni sa rui yalewa rairai vinaka. Ni sa ra raici iko na kai Ijipita era na kaya, kaya vei ira ni ko na watiqu. Mo tukuna vei ira ni ko na ganequ. Era na qai vakabulai au ka caka vinaka vei au ena vukumu. Tikina 14. Ni sa yaco yani ki Ijipita o Eparama, era sa raica na kai Ijipita ni sa yalewa rairai vinaka dina o Serai. Vei keda na mataka nikua, na gauna au vakawilika tiko kina na lesoni qo, sa qai vaka e dolava tiko na yaloka ni mataqu vakayalo na Kalou. Na gauna e veiveisiko kina na Kalou, keda na veiwekani, o koya na sega ni sikovi keda na vanua eda logaloga vinaka tiko kina. Ena sega ni, he will not visit us in our comfortable places. Na cava au cavuta kina na vosa qo? Na vanua lomaloma, na vanua logaloga vinaka kina, keda na veiwekani, qori na vanua o vakayaco lomamu tiko ga kina. Ia o kedaru, daru sega ni mai bula me daru vakayacora na lomadaru. Daru mai bula me yaco na loma ni Kalou. Ni yaco na loma ni Kalou, that's the most beautiful thing that a man could ever say yes to. Me sa yaco na lomana, me sa yaco na loma ni Kalou vua, me sa kua ni qai yaco na lomana o koya. E talei na gauna sa veikacivi kina na Kalou vei Eparama. O Eparama tiko mai Erani, ena outskirts ni Ijipita. O Eparama e tolu na tuakana, e tolu na tacina. O Eparama qase taudua. Na tamadratou o Tira. O Eparama sa qai o Neori, sa qai o Erani. O Erani, o koya na tama i Loti. O Loti ko na gone susu na qai mai raica tiko na iVola Tabu. Ko qai kauta voli tiko mai o Eparama vata kei Serai, baleta qo e dua na dina keda sa da dau calata tiko vakalevu na Vakatekivu wase 11, tikina e 30. Ka vaqo na vosa ni Kalou. O Serai na wati Eparama a sega ni vakaluve rawa. She was barren. Raica mada na vanua e lai kacivi mai kina o Eparama. Lai kacivi mai na vanua e logaloga vinaka tu kina. Lai kacivi mai na vanua e vakayaco lomana tu kina. Ni ko rogoca na veikacivi ni Kalou, kakua ni o logaloga vinaka na vanua o dabe tiko kina. Baleta na Kalou sa via veisautaka na pace. When we talk about the calling of God, we're talking about the change in pace. Au sa sega ni qai toso na pace vakatamata, au sa toso na pace ni Kalou. Ni daru toso na pace ni Kalou, ni sa veikacivi na Kalou. Ni daru toso na pace ni Kalou, na vanua e sukosukura ena dodonu mai. Na vanua e tao ena tadola mai. Na ka kece e mataboko ena tadola mai. Ni daru sa toso ena pace ni Kalou, na ka ena determine-taka na ilakolako oqo, na domo cava iko vakarorogo tiko kina na mataka vinaka ni siga vinaka edaidai. Au vinakata meu vosa vaka na vica na veiwatini, na vica na matavuvale era tiko na mataka vinaka edaidai, vanua cava e veiyasai vuravura. Sa via vakatotolotaka na Kalou na pace. Mo sa kua ni qai toso na pace vakatamata. Ia na pace ni logaloga vinaka, se na pace ni comfortable. Do you know that God will not visit you in moments you are comfortable? But na gauna o comfortable kina, this is where your belief system is wrong. The belief system ni logaloga vinaka, qori na belief system ni raica tu ga na ka e rairai. Qo na ka e leqa kina o Tiloti na Vakatekivu wase 19, tikina e 26. Kaya vaqo na vosa ni Kalou, a sa qai rai lesu Sotoma kei Komora. Haleluya. Ko Tiloti a sa qai duri masima. Ya dua na pace ya. Rogoca, rogoca vakavinaka. Ni o toso tiko na pace vakatamata, o na tiko ga vakadua. O na sega ni tubu, o na sega ni veivuai. Na ka kece na viritaka mai o vuravura ena mai tao vei iko baleta ni o sega ni toso tiko na pace ni Kalou. E talai na gauna sa veikacivi kina na Kalou, kacivi Eparama tani mai na vanua e logaloga vinaka kina. Kena ibalebale, na gauna e veikacivi kina na Kalou, o keda e sa da vodo ga ena rai ni veikacivi ya. Kena ibalebale, kevaka au vodo na rai ni veikacivi ya, ke au dau raica tiko na sega na gauna oqo, ke au raica tiko na sega ni sa veikacivi iko na Kalou, na sega oqori sa na varau tawa. Ena dela ni veikacivi ni Kalou, kevaka au dau rogoca tiko na vakatitiqa, sa na varau veisau na vakatitiqa me sa vakabauta. Kevaka e veikacivi na Kalou, rogoca, ke dau veitalanoataka tiko qo. When God calls you out from your comfort zone. Au vinakata meu vosa mada na mataka nikua ena vica na dina qo. O keda me sa da kua ni qai logaloga vinaka. Sa da kua ni qai logaloga vinaka me da kaya, me sa rauta mada na vakaulubale, me sa rauta mada na complain, me sa rauta mada na vakatitiqa. Baleta e dua na domo ke o tiko vakadua in the comfort of your house, iko na rogoca vakamalua. E dua na domo, koya na domo vata ga e kacivi Eparama. Na domo vata e kacivi iko toka ena mataka nikua. He want to call you out to a place where you feel uncomfortable. E via kacivi iko na Kalou, dua na vanua o sega ni logaloga vinaka kina. Levu vei keda sega ni logaloga vinaka. Sa sega mai na cakacaka. Sa veicalati mai na ka. Ia e dua na domo e kaci tiko, ko na domo vata ko e kacivi Eparama. Na domo ya e kacivi iko ena dua na vanua me lai vakaraitaki koya kina vei iko e dua na tagede iko sega vakadua ni se bau namaka. Keda na veiwekani, vakarautaki tiko na lesoni qo. E talai sara tiko ga vakalevu vei au. E dua na digidigi kaukauwa cakava Eparama. O ratou sa tekivu lako mai, rogoca vinaka. O ratou sa tekivu lako mai vakaveitamani, vakaveigone. O tamai Eparama, o Tira, ko qai mai mate tu ga ena yabaki 205, 205. Ratou sa tekivu lako mai, qai kaya vaqo na vosa ni Kalou, tikina e 10. Kevaka ni lai vakawilika vinaka na vosa ni Kalou. Kaya vaqo na vosa ni Kalou, a sa qai tekivu me dua na dravu i sigalevu. Yaco mai Kenani, o Kenani na vanua e kilai tani tu ni levu tu kina na ka, levu tu kina na iyau. Plenty, a lot of things happening in Canaan. A lot of things there mai Kenani. Kaya vaqo na vosa ni Kalou, sa qai dua na dravu i sigalevu. Hallelujah. Kena ibalebale, na ka e namaki tu i Kenani me yaco mai, vakasala ga sa tu ga Viti. Sa sega mai na cakacaka, sa lala mai. Qai kaya vaqo na Kalou, drau lako sobu ena Ijipita, Eparama. Drau lako sobu ena Ijipita. Niu cavuti Ijipita, keda na veiwekani, ya dua na system. Kaya vaqo na vosa ni Kalou, sa vakarau lako rawa e dua na system. Keda dabe tiko nikua, na ivalu levu lako tiko, rogoca vinaka, e sega ni valu against the devil, it's the battle of belief system. Ko na yavu tiko ga ni vakabauta. Niu cavuta na belief system, au cavuta tiko na ka iko raica tiko e veicalati tiko vata kei na ka e tukuna tiko na vosa ni Kalou. Na ka iko rogoca tiko e veicalati tiko vata kei na ka, hallelujah, vata kei na ka e kaya tiko na vosa ni Kalou. Na nomu vakatutusa e veicalati tiko vata kei na ka e kaya vosa tiko na, ka e kaya tiko na Kalou. Ke na gauna ni butobuto, gauna ni bubului, ke kaya na Kalou ni rarama mai, au rawa ni kaya vei iko na siga vinaka nidai. Ke kaburaki mai na raito yaloyalo, ke o rogoca na raito ni sa sega mai, au rawa ni kaya vei iko na kaya na vosa ni Kalou. Na vanua e sega qori ena vakatawana tale na Kalou. Me sa dadabe sobu. E dua na system rau sa vakarau lako kina. Rogoca qo. God called Abraham out of his comfort zone. Kauti Eparama tani mai ena vanua e logaloga vinaka kina. Qai biuti koya tale mai dua na vanua e logo. Ijipita, e sega ni dua na nona vuvale o Eparama tiko mai Ijipita. Vakasamataka mada ga. Mo sa lai interview e dua na job. Mo qai biu e dua na vanua e sega sara tu ga ni o kila e dua na tamata. E dau nona mesamesa na Kalou, keda na veiwekani. Mo biu tu e dua na vanua e yawa na vuvale, sa sega na ilavo, qai dau saravi Jiova me dau yavavala. Au vinakata meu vakadeitaki keda. Qo e dua na aua. This is a hour of visitation where God is visiting his people once more. Sega ni veisiko tiko me vaka e veisiko na gauna ni Penitiko mai na Cakacaka wase 2. Ko na veisiko oqo sa vakadomobula. He's gonna show up in unexpected places. Hallelujah. Keda dabe tiko nikua na gauna rau sa curu yani kina Ijipita. Qo kaya tiko noqu ulutaga tiko nikua na noda, na keda na veiwekani. Noqu ulutaga tiko nikua na draki kei na yavu. Na draki kei na yavu. Na season and systems. We gotta understand the season that we're living in. Na cava mada na ibalebale ni season? Kevaka iko na vakataroga vata na Dauvunau wase 3 tikina e 1, ka vaqo tiko na vosa ni Kalou, ni sa vagauna na ka kece ga. To everything under the sun there is a season. Na season, keda na veiwekani, meu vakamacalataka na ka e vakavotu vei au na Yalo Tabu. Na season ya, when God introduces you to the new you. Ko na iko vou, iko se bera ni se raica. Hallelujah. I wanna tell somebody there's a new you. Hallelujah. If you're divorced, if you're broken, there's a new you. You gotta welcome the new you. Hallelujah. The world cannot celebrate the new you. Dua na iko vou, ko na Saula vei Paula, ko na Eparama vei Eparama. E dua na iko vou sa na varau, varaitaka vei iko na Kalou, iko mo celebrate-taka rawa. Hallelujah. Hallelujah. Listen. Rogoci au vavinaka. Ko na draki qo, ko na draki ni bula vou iko sa na mai experience-taka tiko qo, e dodonu me sema e dua na yavu vou. Ko na iko vou cannot survive with the old system. If you wanna find the new you, you cannot. When I talk about system, I talk about belief system. Niu cavuta na yavu, au cavuta tiko na yavu ni vakabauta. Na rai cava iko rai tiko mai kina qori? Na daliga ni rogo cava iko rorogo tiko kina qori? Mataqali vosa vakacava iko vosa tiko mai kina qori? E vakadomobula vei keda. Kauti Eparama tani mai kea, qai mai biuti koya tale i Ijipita. O Ijipita, keda na veiwekani, e 6 na milioni na tamata ra tiko kina na gauna ya, sega ni macala na gauna oqo. O rau curu tu yani dua na vanua, o rau vulagi tu kina, no welcoming party. Baleta matau vua na tamata, vei keda na tamata, ni o curu yani mo vulagi yani dua na vanua, ni o to make yourself feel at home, me so ra kidavaki iko. There was no welcoming committee for them. Ia sega ni kila tu o ira ya. When you step into the foreign land, when God calls you into a foreign land, ni kacivi iko na Kalou ki na dua na vanua e sega ni dua e welcome-taki iko kina, rogoca vinaka. E sega ni dua e welcome-taki iko kina. Na Kalou e tu i kea me kidavaki iko. Koya vata ga na Kalou koya e kacivi iko mai kea na mai kidavaki iko tale ke. Hallelujah. Sega ni kila au vosa tiko vei cei. Sega ni kila au vosa tiko vei cei na mataka vinaka edaidai. Koya vata ga na Kalou kacivi Eparama mai na vanua e logaloga vinaka kina, qai mai kidavaki koya tale kina na vanua e sega ni logaloga vinaka kina. Hallelujah. Hallelujah. Kevaka tou na wilika vakamalua na tikina ni vola oqo, e talei ni dau cakacaka na Kalou. Vakasamataka tiko na vica na siga sa oti. Na Kalou e lako mai, koya mai vaqara sara ga all the awkward people. He came to look for a murderer. That murderer became one of the greatest apostle. Koya mai vaqara koya e dua na daulaba me mai dua na apositolo vakadomobula. Mai vaqara e dua na dau vakatau ni sipi. Hallelujah. Koya qai mai lasa. Ni dau vaqaqara na Kalou, sega ni dau vaqara koya na tamata koya e taucoko tu, se na tamata koya vakaneketai tu, se na tamata koya e tau, koya e vaqara ga koya, koya e sega ni taucoko. Baleta na gauna e vakataucokotaki kina me rawa ni laveti ga na Kalou. Hallelujah. Iko dabe tiko beka mai nikua, iko sarasara tiko mai. Sega tiko beka ni taucoko tiko na ka. You are a best candidate for God's system. You are the best. God is looking for you. Kevaka caka tiko dua na veidigidigi, vote for God. Hallelujah. Digi na Kalou. Hallelujah. Tiko beka nikua, sa veibiu tiko beka. Hallelujah. Dua beka sa backslide tiko. Kalou sega ni vaqaqara tiko i loma qo. Koya vaqara iko tiko. Ke o raica na system ni Kalou, koya vaqara na tamata e veicalati. Me dela ni tamata veicalati ya, me qai bulia kina e dua na tamata vou. Na tamata vou qo me qai serataka ga kina na iserau ni Kalou. Keda na veiwekani, rau sa lako tiko mai vakaveiwatini. O Sera e nanuma tiko, o Sera mai na Vakatekivu wase 11. Koya e kilai tu ni sega tu ni dau vakaluveni rawa. She was a barren lady. Kena ibalebale, mai na nodratou matavuvale o Eparama, o Sera a kilai tu ni sega tu ni vakaluveni. E so na dina meda na matata kina vei keda, me na qai matata vei keda na tikina vola au na vakarau wasea nikua. Tikina e 11, ka tukuna vaqo na vosa ni Kalou. E talei vei au na vosa oqo. Aleluya. Sa voleka yani Ijipita. Sa qai tukuna o Eparama vei Serai na watina, au kila, au kila ni o sa rui yalewa rairai vinaka. Aleluya. Hey, aleluya. Na cava au marautaka kina na tikina oqo? Rogoca. Baleta o Sera e kilai mai na nona matavuvale o Eparama that she was barren. So everybody saw her as barren. Even Sarah herself saw her as barren. Io, na veikacivi ni Kalou ko a veisautaka na rai nei Eparama vei Serai. Haleluya. E kila ni kacivi iko na Kalou, e sa na veisau na nomu raica na ka. Ni kacivi iko na Kalou, sa na tekivu me veisau na nomu rogoca na ka. Ka vaqo na vosa ni Kalou, kena vavalagi qai vaqo. Hallelujah. Abraham looked at Sarai and said, "I'm aware that you are a beautiful woman." Hallelujah. Na cava qo? Na cava qo? This is a system. This is God's system. Au via vakadeitaki keda nikua. God's system is always a beautiful system. Cava kena ibalebale? Ni bera tiko mai ena yaco ga. Ni yavavala tiko ena yaco ga. Na ka e kaya na Kalou ena yaco. Ke kaya o koya ni na promote-taki iko, iko na promote. Ke kaya o koya ni na heal-taki iko, ena heal-taki iko. Hallelujah. His system is always a beautiful system. Hallelujah. Reki tiko na siga vinaka edaidai, au sa vakila tiko ni dua na marama dabe tiko mai qo, tauvimate tiko, sa vakabulai kina tiko na Turaga. Na mataka vinaka edaidai, au via serelaka tale vakalailai e vica na dina qo. O Eparama lako tani mai e dua na tagede ni rai. Rogoca, ni da dabe tiko na system vakavuravura, keda na rai tu ga na rai e rai kece tu na tamata kece. O Eparama a raici Sarai tu ga ena ka e raica tu vei Sarai o tamana. O Eparama a raici Sarai tu ga ena rai e rai tu kina o ratou na tokona. Ni sa kacivi koya na Kalou, sa cavuta koya na vosa oqo. Rogoca. Kevaka meu vakamacalataka na ka tiko e yalo i Eparama ina watiqu, e dina mada ga ni ko se bera tiko ni se vakaluvea. E dina mada ga ni au sa yabaki 75 qo, se bera tiko ni se basika e dua na gone. Au sa qai kila nikua that you are a beautiful woman. Au vinakata meu establish-taka nikua, e dua na ka rairai vinaka e cakava tiko na Kalou. E sega ni raica rawa tiko na matamu vakayago. Mo raica mada vaka e raica rawa o Eparama. Sa dede mai iko sa tukia tiko beka e dua na matanikatuba. Sa dede mai o sa masulaka tiko beka me rawa e dua na ka. Sa dede mai sa yawa tiko beka sa na veiyawaki sa balavu tiko beka. Ia, he was 75 years old. He came down, rogoca qo. A siro mai o koya na waqa ni vakau lomana. O Eparama koya e vodo tu ga na waqa ni vakau lomana. A siro mai o koya, sa qai vodo koya na waqa me yaco kina na loma ni Kalou, sa duatani kina na nodra rai. Na cava sa rui bibi kina na tikina qo? Ka vaqo na vosa ni Kalou. Abraham said that Sarai was beautiful. Qo na kena ibalebale, au na cavuta rawa vakaperitania ni bera niu cavuta vakaviti. Abraham wanted Sarai to see how beautiful she was in Abraham's eyes. Hallelujah. Au na veicavuta tale. Abraham wanted Sarai to see how beautiful she was. Hallelujah. Through Abraham's eyes. Kena ibalebale, na gauna sara ga ya, o Eparama, nona iloilo tu. Nona iloilo tu o Sarai. Au sega ni kila na iloilo cava iko baci ilovi iko tiko kina na mataka nikua. Ilovi iko tiko beka na iloilo ni COVID. Hallelujah. Ilovi iko tiko beka na iloilo ni lala. Veisautaka mada nomu iloilo na mataka vinaka nidai. Hallelujah. Everyone around you wants to tell you what is happening, but I want to tell you today, God is doing something beautiful. Ena mataka vinaka ni siga vinaka nidai. Hallelujah. E cava sa rui ka bibi kina na dina qo? Hallelujah. I really love the scriptures as being revealed by the Holy Spirit. Ka vaqo na vosa ni Kalou. Rogoca. Ni bera ni rau a lako yani Ijipita. Rogoca vinaka. Before you go through challenging times, ni bera ni ko lako curuma so na draki veisau, so na bula e vavala, na ka e dau cakava na Kalou, ko dau vakatakila vei iko na strategy kei na structure. Hallelujah. Ko dau vakatakila vei iko. Rogoca qo, in Abraham's case, he told them, "Do not fight in Egypt like the Egyptian system. You fight in Egypt using my system." Au vinakata meu na veivakauqeti vei keda qo. This is a fight, my brothers and sisters. It's a fight to see what God wants you to see. It's a fight to hear what God wants you to hear. It's no longer, listen. Stop warfaring against the devil. Kakua ni qai vakalusia tu nomu gauna. Hallelujah. Na cemuri o tevoro, even though they are alive. Na ivalu sa lako tiko qo, na valu tiko ni ka o raica, na cava o raica tiko. Ke o raica tiko na ka e yalataka tiko vei iko na Kalou ena basika. Ke o rogoca tiko na ka e yalataka vei iko na Kalou ena basika. Ke o cavuta tiko na ka e kaya vei iko na Kalou ena basika. Hallelujah. Hallelujah. Au lesu tale vua na dina o Osea. Ka vaqo na vosa ni Kalou. I Sarai, au kila ni ko yalo rairai vinaka. Cava e kaya o koya? Au vinakati iko mo raica nomu rairai vinaka mai vei au. Baleta qo, we've been through a lot. We've been through a lot. Now what has changed about me? Na ka e mai veisoqo vata kei au, na veikacivi ni Kalou me veisautaka noqu rai me baleti iko. Na veiwekani, veisautaka wale ga nomu rai baleti COVID. Kua ni qai tawa nomu rai vei COVID. Kua ni qai tawa nomu rai va na lala. Baleta kevaka tawa tiko nomu rai va na COVID, na takoso tu na Kalou, iko se vakacaucautaki COVID tiko ga. Hallelujah. Kevaka sa sega ni qai rogo tiko na Kalou, sa na rogo levu wale ga na itukutuku ko e basika tiko mai. Kemuni na veiwekani, sa siro sobu vakamalua na ilakolako. Ia na Ijipita. Kaya vaqo na tikina e 14, rogoca vinaka qo. Dua na rai, rai mai kina o Eparama. Kaya vaqo na tikina 14. A sa ra qai rai mai o ira na Ijipita, a ra raica tale ga ni rairai vinaka o Sera. Sa rua na rai ni rairai vinaka sa tu qo. Hallelujah. Dua na rai, rai tu yani kina o Eparama. Dua na rai, rai, hallelujah. Dua na rai, rai tu mai kina o Eparama. Dua na rai, rai tu mai kina o ira na kai Ijipita. Rogoca. Na rai kece iko rai kina, koya e yavutaki tiko e dua na yavu ni vakabauta. Sa ra lako mada ga lava laivi keda. Na yavu ni vakabauta, rai tu mai kina na rai kai Ijipita, yavutaki tu. Ka vakatokai ena 2 ni Korinica 4:18, the temporary things. Se yavutaki tu na nodra rai ena ka e rairai. Na cava e dau yacovi keda ni da yavutaki tu ga na noda rai na ka e rairai? E ka vakadomobula na tamata e yavutaki tu ga na nona rai na ka e rairai. Baleta o koya na via tiko ga na vanua logologo vinaka. Ni o tiko na vanua logologo vinaka, iko na sega ni vakila kina na tubu. Iko na sega ni sarava kina se experience kina na ka e via cakava na Kalou. Kila na tiko e vavala tiko qo. O COVID sega ni valati keda. Sega ni valati keda na lala, sega ni valati keda na lutu na economy. Kaya vaqo na vosa ni Kalou. O yau na Kalou. Iperiu wase 13. O na yavalati vuravura tale vakadua. O vuravura kei lomalagi cake. There is a shaking that God is doing right now. E veikurelaki tiko na Kalou me taluva mai ko na rai makawa, me taluva mai ko na rogorogo makawa. Me da qai rai, sa kua ni qai tao noda rai ena ka rairai. Hallelujah. Me sa da qai tao na ka eda rogoca, na ka e rairai. Sa kua ni qai tao noda veitalanoa ena ka rairai. Da veitalanoa tiko nikua, o Ijipita rai tu mai o koya e dua na yavu ni vakabauta. Io, ni rai tu mai e dua na yavu ni vakabauta o Ijipita, koya tale ga veisureti tu mai. Vaqo na vakanananu biuta vei au na Turaga na gauna au study tu kina. Na veisureti a vaqo. A vinakata o ratou na kai Ijipita. Au na cavuta beka vakaperitania. The Egyptians wanted Sarai to see her beauty through the Egyptians. The Egyptians invited Sarah to see her beauty through the Egyptians. E vinakata o ratou na kai Ijipita, baleta e dua na yavu ni vakabauta. Me raica na nona rairai vinaka o Sarai ena loma ni matadra. A cava sa rui bibi kina qo? Rogoca vinaka, au na cavuta qo. Everything that you do not put a God value on, the world will value it for you. Everything that, hallelujah. Oh, hallelujah. Everything that you do not put a, bo shadabata. Everything that you do not put a God value on, the world will value it for you. Kena bula qori sega ni soli vei Jisu, ena value taka vuravura. Kena vakamau qori, se na veiwatini qori sega ni soli vei Jisu, ena value taka vuravura. Io, da kila na ka kece e value taka vuravura. The world is connected to a destructive system. You give a marriage to the world, the world, they will end up in divorce. You give an innocent youth, whether young boy, young girl, to the world, they will be addicted to a lot of things, destructive. But when you give a marriage to the system of God, na ka e tawa rairai, what happens? There is value added. I want to tell somebody today. When you start to say yes to the call of God or respond to the word of God, there is value added. That value added, money or no money, that value still increase. Work or no work, that value still increase. Because, but na promise ni Kalou e kaya vei keda. O koya e kauti keda mai dua na tagede ni vakabauta kei na dua tale na tagede. Na Kalou ni da mai sema nona system, keda na veiwekani. Koya sega vakadua ni dau veikau sobu. O vuravura vakanaulu sobu. Baleta ni sa vakanaulu sobu tu ga. Hallelujah. Ni da mai sema na system vakalou. E rua na mataqali rai rau sa tiko qo. A rai mai o Eparama, a rai mai o ratou na kai Ijipita. E dei vei Serai na rai ya. O koya sa raica tu ga na nona rairai vinaka, rogoca vinaka. Ena tagede ni rai, raici koya tu mai kina o watina. Au sega ni kila na mataqali rai cava iko raici iko tu kina na mataka vinaka nidai. Ni o na rai tiko ena rai raici iko kina na Kalou, ena sega ni tao na matamu vua na lala, ena sega ni tao na matamu vua na ka kece e tao tu kina. E talei vei au, rogoca qo. Na tikina e 15 qai vaqo na vosa ni Kalou. When there was godly value added to Sarah, when there was godly value added to Sarah, ka vaqo na vosa ni Kalou. O ira na bose lawa. O ira na lawalawa ni bose lawa ena vale ni tui. Rogoca vinaka qo. When you put a godly value on whatever the Lord has blessed you with. Rogoca, if God has blessed you with money, put a godly value by tithing it. Hallelujah. If God has blessed you with life, solia nomu bula. Me rawa ni valuation ni Kalou e lutu kina. Rogoca vinaka, ka vaqo na vosa ni Kalou. I was so intrigued about this scripture. E talei vei au na tiki ni vola oqo. Baleta ni kaya, ni o ira na lewe ni bose lawa ni vale ni tui. Rogoca vinaka. E sega ni veikidavaki tale vei rau o ratou na kai Ijipita. O ratou sara ga na royalty mai Ijipita, o ratou veikidavaki. Rogoca vinaka, rogoca vinaka. When you put a God value on what God has blessed you with, you're gonna come in the presence of greatness. E mai kidavaki iratou na vanua Ijipita, sega kina nodrau vuvale. Kaukauwa ka tiko. Biu ni dua na vanua rau sega ni kidavaki kina. Biu ni dua na vanua rau sega ni veikilai kina. Io, baleta ni rau onotaka tiko na veikacivi ni Kalou. E rairai vinaka na ka e cakava na Kalou. Na ira sara ga mai na vale ni tui, sa raici ira mai. Eparama, Sarai, kemuni yalewa rairai vinaka. Mai, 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 mai. Rogoca qo. Ni ko na via lako na vale ni tui, you gonna need to make an appointment. Amen. Iko mo kauta tale tu ga mai so na gifts. You cannot visit the king. Cannot visit the king without gifts. Rogoca vinaka. Na gauna e sa yavutaki kina na yavu vakalou. Na gauna e sa da vakaio kina ena draki vakalou. E kauti keda na Kalou na vanua keda sega ni lako rawa kina, na vanua eda logologo vinaka tu kina. Rau sa lako mai, rau lako na vale ni tui. Rogoca vinaka. E sega ni dua na ka rau kauta. E sega ni dua na appointment rau cakava. Au via vakatusa nikua. Ni ko vakaiotaka na vosa ni Kalou, there's a God value that is gonna be on you. E dua na value vakalou sa na lutu mai iko. A sega ni qai value taki iko rawa vuravura. Ni lutu vei iko na value vakalou. Vaka cakava na Kalou vei Sera. Vaka cakava na Kalou vei Eparama. You're gonna be hosted by royalties. Rogoca vinaka, au vinakata me matata tiko vei keda na dina. Da veiwasitaka tiko na siga vinaka nidai. Na noqu ulutaga tiko nikua keda na veiwekani. Na ka e dau cakava na Kalou e dau rairai vinaka. E dau rairai vinaka. Rogoca, au sa varau mai cava. Au sa varau mai cava na siga vinaka nidai. Hallelujah. Hallelujah. Vanua mada ga o dabe kina, dolava tiko mada ga na yalomu. Ka vaqo na vosa ni Kalou, na tikina e 17 ni wase ni vola oqo. Sa lako mai o Fero, qai kaya ko vei Eparama. Ei, na cava o tukuna kina o iko, ni qo na watimu, ia kemudrau veiganeni. Sega ni kila vakadua tu o Eparama ni sa masa. Hallelujah. Sa masa o Fero, baleta ni sa sikovi koya na Kalou. Rogoca vinaka. Au na mai cavara ke. I'm gonna end here tonight. Na mataka vinaka nidai. When you put a God value, ni o solia tale vua na Kalou na ka e vakalougatataka vei iko na Kalou. Rogoca vinaka qo. God will announce your presence in the presence of your enemies. E sega ni dua tale ena kidavaki iko. E sega ni dua tale ena kacivaki iko. Ena kidavaki iko na Kalou. Ena kacivaki iko na Kalou. I wanna declare to somebody today. Au via declare taka vei dua na siga vinaka nidai. Nomu season vou sa lako tiko mai. Nomu season vou, na season qo. Na season qo. Hallelujah. Au raica tiko yani qo e dua na cauravou. Tauvimate tiko, iko dabe tiko, sarasara tiko mai. Au raica tiko ni coba tiko na tube. Na Kalou na veisereki iko ena siga vinaka nidai. E dua e vula vitu tiko, 7 months. Dua na marama, 7 months. Vula vitu tiko, a bukete tiko, lako curuma tiko na mosi. Na Kalou ena vinakata mo na veisereki. Veisereki vei iko, receive taka nomu healing na vanua cava o dabe kina. E dua na yasayasa qo i Lami. E rua na veiwatini na gauna qo. E dua tiko na luvemudrau tagane yabaki 15. Tagane balavu. Ka tiko vaqo vei au na vosa ni Kalou, kemudrau sa lotu tiko. Drau sa yalolailai baleta na ka drau sa lako curuma tiko. Drau lesu tale mai, me vaka na dina ni lesoni qo. E dua na ka rairai vinaka e vakarau cakava na Kalou kei na nodatou matavuvale ena mataka vinaka ni siga vinaka nidai. Au raica tiko e dua na qase sa dede tiko. Na kena dau wawale tiko na vusavusa ni tabamu ruarua. Hallelujah. Na Kalou ena sereki iko. Dua na turaga au raica tiko na yavamu. Ni vaka e taloki tiko, levu na gauna e dau mosi ni dau curuma na batabata. Na Kalou ena vinakata me na sereki iko. Au rogoca tiko e dua na yaca qo, Ateca. Yabaki 37. You were born on June. You were born either on June or one of these months. Rogoca vinaka. Na Kalou e vosa tiko vei au na siga vinaka nidai. Na mosi iko lako curuma kei na foundation ni ka iko yavalati kina. Na Kalou sa vakarau, there's a beautiful moment in God that God is bringing through to your life. In the spirit I'm seeing, au raica tiko qo ni dua na gone qasiqasi tiko qo. E tauvi koya tiko na mate ni kana vakaca. Mate ni kana vakaca. Kana vakaca. Na Kalou ena vinakata me na sereki iko. Dua na loma ni vale e vakaraitaka tiko qo vei au na Turaga. Loma ni vale qo, na ka kece e sagai kina e sega ni tadola rawa. Na ka kece e vakavuli e tusuka tu ga, ia na Kalou na vinakata me na veisereki nikua. E dua na ivesuvesu ka tiko na nomudou matavuvale. Ni oti na vunau qo, dua na vakila. Na veisereki ena cakava na Kalou vei keda na siga vinaka nidai. Au vinakata meu na veivakauqeti. Au rogoca tiko ni dua na turaga lotu Wesele. Iko sema sara tiko mai na yakavi nidai, na mataka vinaka nikua. Iko vakatataro tiko. Iko ceguleka tale tiko ga. Na Kalou sa vinakata me na sereki iko na siga vinaka nidai. Au dabe tale tiko ga nikua, au rogoca tiko e rua na veiwatini. Drau lomaleqataka tiko e levu na ka. Na Kalou sa vinakata me na veisereki. Au rogoca tiko na USA na gauna qo. Sema sara tiko mai America. You will feel the peace of God. Mai Australia, you will feel the peace of God coming all over you. Mai Europe, you will feel the peace of God coming all over you. Dua beka na tamata ni Kalou sa ra via tiko mai na mataka vinaka nidai. Vakila tiko beka na yaluma. Vakila tiko beka na tasere. Na mataka vinaka nikua. Iko sa na vakila na vakacegu ni Kalou na sa ni tekivu sobu tiko. Au vinakata meu kaciva mada ga e vica na cauravou, vica na goneyalewa. Iko sa vakatataro tiko. Iko sa veilesi tiko mai vua na Turaga. Nikua na nomu mataka. Vaka ga na lesoni wasea tiko na mataka vinaka nidai. Vaka ga na lesoni wasea tiko na mataka vinaka nidai. The system of God is the building up system. Na system ni Kalou, o koya na system e dau veitarai cake. You are the best candidate. Whether you're backslidden, whether you're hurt, you are the best candidate. Na mataka vinaka ni siga vinaka nidai. E talei tiko ni gauna au via wasea tiko ni kina qo, au sa vakila tiko na agilosi ni ra sa tekivu me ra toso tiko. Angels are being deployed right now, wherever you are. Angels are being deployed right now. E dua sa qai sele oti ga mai qo. Dredre tiko na mavu ni nomu sele. Na Kalou sa tekivu me veisereki. Esther, wherever you listening in from, Esther. Dou so na gauna dau karakaravi sara nomu icegu. There are dots I see. Na Kalou sa veisereki tiko na mataka vinaka ni siga vinaka nidai. Vanua cava mada ga o dabe kina, dodo mada ga mai na ligamu. Sema mada ga mai na mataka vinaka nidai. Ni bera ni da mai cava tiko na mataka vinaka ni siga vinaka nidai. Kevaka iko raici au tiko mai vakadua nikua, se bera tiko ni se solia nomu bula vua na Kalou. Au na sureti iko oti, na qai masulaki au ira kece na sa sema tiko mai nikua. Cauravou, marama, turaga, if you want to give your life, a beautiful moment it is for you and for everybody, because the whole of heaven is ready to celebrate you. Vakamurimuri au mada ga na qaqa ni masu na mataka vinaka nidai. Cavuta vata ga vata kei au na qaqa ni masu qo. Turaga Jisu, au vakaio vei kemuni ni mai noqu Turaga, noqu iVakabula. Au sa tamata vou ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito. Kevaka o sema tiko mai na mataka vinaka nidai, iko vakila tiko na tauvimate ya. Turaga, vinaka vakalevu na nodra bula vakayadua. Sa da mai cava tale na mataka vinaka nidai. Vinaka vakalevu na nodra bula vakayadua na sema tiko mai. Father, bless them. Keep them in the mighty name of our Lord Jesus Christ. I pray, Father, that your angels be deployed. Me takoso na nomuni agilosi na vanua cava ga ra tiko kina. Na mata ni katuba e tasogo mai na tadola. Na veilumuti vakalomalagi ena lumuti ira ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito. Mo ni vakarokorokotaki na Kalou. Mo ni vosa vinakataki na Kalou. Kemuni na Kalou ni veikalou, vinaka vakalevu na draki veisau. Vinaka vakalevu na tukuni yalo vovou. Vinaka vakalevu na ka vovou, Turaga, na mataka vinaka edaidai. O ira kece era vakatudaliga mai, o ira solia na nodra gauna me ra vakarorogo mai. Vinaka vakalevu, Turaga, na veisereki, na veivakabulai, na veilaveti, na tadola ni katuba ni na cakava vei ira. Sega na mata e raica, sega na daliga e rogoca. Sega na vakanananu e vakanananutaka na ka vou ni cakava. Mo ni vakarokorokotaki na Kalou. Sega ni dua tale na yaca keitou laveta nikua, keitou cuva kina. Vinaka vakalevu nomuni vosa ni talai, sega tale ga ni lesu tale lala. Mo ni vakarokorokotaki na Kalou. Sega ni dua tale na yaca keitou laveta, rokova, vosa vinakataka tiko. Na yaca i Jisu taudua ga, yaca ni neitou iVakabula. Dina duadua.